Oke, welcome back to my channel. Oke, pada kali ini saya akan membuat satu konten yang sangat-sangat menarik. Oke, jadi sebelum tu, saya berharap semua kita baik-baik saja dalam keadaan yang sehat. Oke semua, jadi konten kita pada kali ini kita mau cari pucuk ubi warna merah yang biasa, tapi memandangkan yang biasa tu tiada di sini. Jadi ada satu lagi pucuk ubi yang kira memang untuk sayur, yang memang untuk dimasak. Jadi sekejap lagi kita pigi tengok dan saya mau ambil. Selepas saya ambil, kita cuba masak dengan cara kita tersendiri. Jadi dengan itu, mari ikut dengan saya. Oke, jom. Apa pun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apa pun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Dari awal pandang akhir, kurombak takdir kecilnya. Saya minta maaf kalau saya selalu tersasul, sebab saya susah juga mau buat potong-potong sikit klip-klip. Jadi memandangkan saya susah sikit mau cari itu yang ubi kayu yang biasa punya. Jadi selain tu ada juga ubi kayu sini, tapi saya pun tidak tahu apa ubi kayu dia tu. Jadi kita sekarang kita mau pigi di kebun jiran. Sebab di sini ada kebenaran juga. Sebab sini sangat-sangat banyak. Jadi kalau dia bilang, kalau kamu mau ambil ubi kayu, saya punya pucuk ubi kayu, kamu ambil saja. Sebab sekarang pun susah kalau kita, apa, bergantung sama, apa, makanan yang dibeli saja. Jadi di sini kita nampakkan, di sini ni kira memang banyak ubi kayu dia. Tapi di sini ni kita cuba tengok ah. Oke, jadi kita cuba tengok ni. Jadi kira saya mau ambil pucuk dia, tapi nah, tinggi-tinggi. Boleh juga kasi patah ni, tapi ini ni bukan hak saya kalau mau kasi patah. Boleh, memang ambil boleh, boleh. Tapi kalau kasi patah tu, tiada pula dia bagi tahu. Jadi ini ni, kita cuba ambil yang rendah-rendah punya. Oke, jadi apa boleh buat yang kita jumpa di sini yang tinggi-tinggi. So, terpaksalah kita masuk di dalam kebun dia. Macam mana yang di dalam, mungkin ada lagi yang di dalam yang rendah-rendah. So, mari, jom. Oke semua, jadi sini kita cuba round-round di dalam ni kebun, apa, ubi kayu dia. Kita cari yang paling rendah dan kita ambil supaya senang. Sebab kalau kita ambil yang tinggi-tinggi pun takut nanti kita ambil tinggi-tinggi kan, terus patah, nanti lain lagi cerita. Jadi dia pun sudah bagi kita peluang, sudah dia bagi kita, apa, kasi ambil dia punya pucuk-pucuk, sudah lagi free. Kita kasi patah lagi, nanti lain lagi. Jadi kita cuba cari-cari. Sini banyak susah limpas-limpas. Kalau kamu tengok kan, kalau saya pusing kan. Oke, banyak saja. Ada juga yang rendah-rendah, tapi kita cuba pusing-pusing lagi. Memang sini ni, memang dia punya tujuan memang kasi banyak dia punya ubi kayu. Saya pun tidak tahu sebab dia, mungkin dia peminat ubi kayu atau mungkin adalah sesuatu yang dia buat ni. Jadi selain tu kan, ubi kayu dia ni, saya cakap ubi kayu sajalah, sebab yang saya kenal pun ubi kayu saja. Jadi kalau macam kamu tahu apa nama yang khas dia dalam bahasa Dusun kah, dalam bahasa Melayu kah, maksud saya bahasa Melayu, bahasa Dusun tu yang memang untuk dia, sebab di sini kita cuba tengok. Saya susah mau cakap, mungkin ubi kayu lah bah ni kan, cuma ini bukan yang biasa punya tu. Bukanlah yang biasa, bukanlah yang luar biasa, tapi yang lain lah daripada yang biasa. Jadi, mari kita cuba-cuba tengok dulu. Sini bukan saja ada dia punya ubi kayu, ada juga dia punya durian. Dia baru tanam 2 tahun yang lalu, atau 1 tahun yang lalu, durian kawin. Ada banyak lagi, tapi itu pun nda tahu di mana. Jadi, salah satunya juga kan. Oke, jadi salah satu yang saya heran kan, dia tanam banyak-banyak. Tapi yang ini ni saya tidak pasti pula ada dia punya ubi kah tidak. Saya panggil ubi kayu saja. Tapi dia tanam banyak-banyak mungkin untuk sayur. Sebab kalau mau dicari dia punya, apa, mau cari dia punya ubi, sebab selalunya kalau orang tanam banyak-banyak yang biasa-biasa tu untuk ubi. Tapi yang ini ni, kalau dia, apa, kalau dia kasi tanam banyak-banyak pun paling-paling dia punya daun lah, dia punya pucuk lah. Sebab saya tengok mungkin ada juga kali ubi dia ni, tapi macam Macam tiada. Sebab di sini memang tiada lah, susah mau cari juga. Dia macam satu batang kan, jadi di sini satu batang besar ditanam, sampaikan dia banyak batang-batang lagi, terus dia berpucuk-pucuk. Jadi kalau mau ambil dia punya ubi pun, dia tahu ubi dia ada kah tidak, sebab ini pun bukan yang biasa punya. Kalau yang biasa tu saya percaya lah memang ada ubi. Saya percaya lah memang dia mau ambil ubi. Ubi itu ubi kayu. Tapi ini ni, di anu pun mungkin dia ambil daun saja kali lah. Dia punya pucuk saja. Okey, jadi saya sini saya sudah jalan masuk betul di dalam ini kebun. Jadi sini saya ada nampak inilah yang sesuai. Kira banyak lagi yang di belakang-belakang yang tadi saya limpas-limpas. Tapi sini yang klip dia macam rasa okey sikit. Sebab saya nampak dari tadi di sana, inilah yang paling sesuai. Jadi mari kita ambil lah dan saya tunjuk kamu dia boleh jadi ulam kah tidak. Sebab saya memang tidak pandai. Sebab saya pun kalau dengan umur saya yang masih muda, banyak lagi yang saya tidak tahu. Jadi saya mau cuba yang sesuatu yang menarik lah. Jadi saya mau sharing kepada kamu juga apa yang benda yang saya boleh buat dengan apa yang saya tidak tahu. Macam mana dia punya apa, macam mana dia punya sesuatu lah, apa dia punya apa dapatan lah. Jadi mari kita ambil sebab sekarang pun petang sudah. Takut nanti kita terbalik pun, nah, nanti bergelap sudah. Tidak lagi saya punya apa, lampu-lampu bawa. Okey, jadi mari kita ambil. Okey, testing, testing. Okey, jadi sini saya letak, lepas tu saya senang sikit mau ambil masa sekarang ni, sebab saya pun tidak jua boleh kalau guna satu tangan saja masa vlogging-vlogging. Jadi ini tempat dia pun saya cuba letak dekat kamera saya dulu. Okey, jadi mari kita ambil. Sebab sekarang pun gelap sudah. Jadi jom. Okey semua, jadi sini saya sudah ambil, saya tidak mau ambil juga banyak-banyak sebab ini ni kita mau cuba sesuatu yang menarik saja. Sebab nanti kalau macam kita buat dia banyak-banyak tapi kita sendiri tidak dapat makan, nanti sayang saja. Jadi ini untuk saya kasih cuba untuk sesuatu yang menarik saja, kita mau cuba jadi ulam, kita mau kasih jadi dia ulam macam mana. So tunggu lagi macam mana. Kita balik, kita buat dia ulam. Saya sudah buat plan, saya sudah ada idea macam mana kita mau buat ulam supaya dia sedap. Itu pun kalau sedap lah. Jadi jangan lupa subscribe, like dan share sebanyak-banyak yang kamu dapat, supaya kita semua dapat sesuatu konten yang menarik dan sharing lah. Okey, jadi mari kita balik sebab sekarang pun gelap sudah ni. Okey, jadi mari kita balik. Saya sudah letak dalam plastik, saya punya plastik pun kecil saja. Ngam-ngam saja untuk ni pucuk ubi kayu. Jadi mari kita balik sebab sekarang pun gelap sudah. Syukur saja saya punya apa ni, kamera ni ada untuk rakam, untuk tangkap cahaya, dia ada terang sikit lah. Jadi mari, sebab sekarang pun susah jua ni kalau kita balik jauh-jauh. Okey, mari jom. Okey semua, jadi sini pun nyamuk pun banyak sudah ni. Ini yang berbunyi-bunyi nging, nging, nging gitu. Jadi sini ada satu senja lah, sangat-sangat cantik. Jadi mari saya cuba kasih tengok kamu. Ini dia pemandangan senja di sini. Cantik tak? Cantik kan? Jadi sini ni jarang-jarang jua kita nampak ni begini. Kita boleh nampak juga kan kalau memang dia mau senja sudah, dia punya matahari cepat turun. Okey, jadi mari kita balik dan kita buat dia ulam. Kita cuba dan harap-harap dia sangat sedap. Jadi kalau macam anu pun, saya minta maaf lah kalau saya goyang sikit sebab banyak nyamuk. Jadi saya harap kita buat ulam yang sangat-sangat sedap, yang ringkas tapi sangat-sangat lezat. Okey, jom. Saya pun tidak tahu di mana mau balik ni. Tadi saya main jalan saja, saya tengok kamera saja, lepas tu tengok itu daun-daun saja kan. Tapi tidak tahu pula dari mana sudah saya berpusing-pusing. Tidak tahu saya pusing di mana saja tadi. Macam sesat kali saya ni. Makin tebal pula di sini ni. Makin tebal saja. Tadi saya jalan tidak tahu lah macam mana. Ada juga saya dengar bunyi anjing dekat sana ya, tapi saya cuba ikut tu bunyi lah. Okey. Harap-harap inilah dia punya. Okey, jadi harap-harap inilah. Okey, jadi kita tidak dapat tembus jalan yang kita jalan tadi. Sebab saya tidak tahu mana satu jalan, tapi saya nampak sini ada kolam dengan sawah padi. Okey semua, jadi mungkin kemungkinan besar juga kita akan buat klip kita memasak, kita membuat ulam selepas ni, video selepas klip ni. Jadi selain itu jangan lupa subscribe, like dan share sebanyak-banyak yang kamu dapat. Okey, terima kasih.